Анапа хулинче Раҫҫейри професси пӗрлӗхӗсен ушкӑнӗсем волейбол выляса ӑмӑртрӗҫ. Ҫамрӑк ӳсӗмри тупӑшӑва пурӗ сакӑр команда хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин чысне Шупашкарти 61-мӗш шкул хӳтӗлерӗ. Вӗсем республикӑри шкулсен шайӗнчи чи ӑста волейболистсем. Халӗ вара Раҫҫейри ӑмӑртусенчен те пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Вӗсем 17 ҫултан та иртмен-ха. Волейбол ҫак каччӑсемшӗн киленӗҫ кӑна мар, пысӑк спорт шайӗнчех. 10-мӗш номерпе вылякан Максим Павлов 5 ҫулта чухнех хӑйӗн пуласлӑхне волейболпа ҫыхӑнтарма шутланӑ. Урамри ачасемпе пионерболла тата волейболла вылянӑ хушӑра вӑл чӑн-чӑн профессионал пекех питӗ яваплӑ та тӑрӑшуллӑ пулнипе палӑрӑнса тӑнӑ. Максим хулари чи вӑйлӑ командӑн пайташӗ. Играть в команде. Командӑра выляма мана питӗ килӗшет. Эпир пӗр пысӑк ҫемье пекех. Нумай хатӗрленни кӑлӑха пулмарӗ. Анчах та ҫӑмӑл пулнӑ тесе те калаймастӑп. Кашни ӑмӑртура хӗрӳ кӗрешӳ пулнӑ. Тупӑшӑва Ставрополь енчи, Тулӑри, Мускаври, Воронежри, Челябинскри тата Минск хулин командисем хутшӑннӑ. Шупашкарсем пурне те хыҫа хӑварса пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗшӗнче Белоруссемпе Челябинск ҫамрӑкӗсем. Сӑмах май, пирӗн команда ҫак ӑмӑртура пӗлтӗр виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Елена Смирнова тренер ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫамрӑк спортсменсем питӗ тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Вӑй хуни вара сая кайман.